Trí, dó, héan, náid, bew. Tí roimh seo bhríon ag léamh riint scéalta nuachta as Meiriceá mar is samdúil. I neamh dí chéadaoin an tríú láfichiid mí márta ach seo scéalta ón luain agus mar sin ní bhaid mé ag déanamh ó mo lisceil, ní mé dearmad a rud. Mis, clúdach. Ní bhaid mé déanamh tágart ar bith don uafás sa bhroiséal ach déanam comhrón leis an mbeilg agus leabhsúd gléir gortaíodh sna cléascannaigh agus le muintrichaí na níospartach Mario. Obama i Cuba. Tá an túchtar an Obama thoras sa bhuir charib agus i Meiriceá heas agus mar chéad chuid den thoras thug sé cuairt Cuba. Tuairiscíonn an scéal seo go bhfuil tír Cuba ag teanú an ngriime asaontóirí agus an túchtarán ag teacht isteach. Go dtíobhann tá siad ag Gual lucht agóidíocht, lucht daoine agóide. Agus nach daoin sé seo an dúchláin a bhaineann le a Gual le rialtas cumanach. Nuair a halamhaí eitleán an uachtaráin Obama i Cuba dé dúna, gheall an túchtarán go ndéanach sé caidreamh díreach le pobal Cuba agus go gcuireadh sé luas leis an idir Gual, idir na Stáit Aontaithe agus Cuba tar éis leathchéad bliain náudais. Sé an chéad uachtarán Meiriceá i Néifig a thug cuairt Cuba le os cían 8 bliain agus tá bhí pobal Cuba ag fanacht leis go fánmhar, go ciacrach. Go dícasach. Na poblachtánaí. Tá siad tá an pártaí poblachtánaí á chló féin leis an ainmní nua don follúntas sa chuairt uachtarach agus leis an
Gual colas a bhainneán leis. Tá Kurt Levy agus daoine eile dá Mhacha Saoil tiomanta go mblacálaí siad an tanimní. Chó tiomanta sin I bhí nach nanim nóí siad Garland is an dó, Meiriceá Garland. Agus mar sin tá na stiúrthóirí cumarsáide go léir ag molú nach nanim nófaí an tanimní agus go bhánach siad chomh fada amach mhaith agus is féidir. Scéal bhreosla. Tá go leor stocareacht siúl I measc polaitíoirí ach má tá agus má tá go leor polaitíoirí in sa chógáil faoi ghriacht airgid stocareacht an tionscail Gual níl na bancannaí faoin dríocht seo. Agus is léir go bhfuil siad ag tarraingt siar ón muoinú, ón chistú a bhí siad ag chur ar fáil don tionscail go dtí seo. Dar leis na bancannaí is Gual Gual atá ró fríochtlach más ceadhacht am an ceist an focail sin a úsáid mar sin. Tá fiantar ró dhéar. tSín an scéal seo ar stair go 1902 nuair a chuaigh Theodore Roosevelt go dtí John Pierpont Morgan chun idirgháil dhéanamh ar a hon. Adargháil bhfuil difriocht. Bhí praosann I Gual gáardú go pras agus bhí mian na dóirí ar stailc ar fud na tíre agus bhí an tuachtarán is scanra raibh coiríl ar an uachtaráin. Ní thonainn sin agus seo ní dóilem go mbeidh éon ridir amháin ag teacht chun an tionscail a thábháil an turas seo. Teacht scríomh an seo. Sin an támadóir ach leanaí mé ra ar feadh 7 nóiméad eile mar chaol mé riant áma ag socrú an riomhare
Donald Trump. Tá áras riint daoine raibh séadán Donald Trump. Agus is cosúil go bhfuil vótóirí Giúdaigh Nuacht faisileach roimhe fápéir ba Donald Trump an duine deireanach har an geoch áras ach sa chás seo is cosúil gur bálaí atá. Go mé leisceil tá mé tseicáil rud an seo. Faisiil. Ní faisiol ach faisiil. So sníad na mór scéalta os cían an ile a bhápéir. Políocht. Sé mór ábhar na míosa seo agus fannaigh sé mar sin go deireadh na bliana. Cén fág go bhfuil a gairí chomh sin le feachtas Hillary Clinton is cosúil go bhfuil sean daoine go mór ag gníomhú ar a son. Tar an gítir pictiúran seo de saorálathe mar Sylvia Wolfson 87 bliana d'aois agus dozéin saorálathe eile ag scinne timpeall FIG feachtas Hillary Clinton in Florida ag réiteach descannaí do gluochaí telefón agus a le héit. So is siad na daoine deonacha seo, na saorálathe seo atá scoir a dhéanann an difríocht mhór is cosúil. Ó thaobh an breise a bheith ar fáil weheb cibé. An Astráil in náiríre má chúla mé faoi Darwin san Astráil sin an méid is Port orfast Darwin geantar íorgúlta dús ceart na Astráile. Nú b'fhéidir gur chearta mar rá níl sa fort gahar Darwin orfast íorgúlta dús ceart na Astráile ach cé bhriste amháin ag gobú amach I bhargaí atá foiricíle crugail. Nuair thug an tíri seo cuairt ar an náit, bhí teas plúchtas an náit,
gan this long wine le fecail. Nílínte ach port beag súrach sa John Robinson tuchaí gáifach ó náit. Má sé tá an tSín tar éis an port a thógáil léas agus tá sé seo ag chomrást an na Stáit Aontaithe mar tá faightíos na Stáit Aontaithe go mbeidh an tSín in an port a úsáid chun fearre a dhéanamh glúiseachtaí míleata táirsúil a bhíonn arsúil sa cheantar. Sin an méid don na mór scéalta, roi mé asanis agus déanana mé tafad beag den na scéalta beaga. I dtír an dálín bhíoch láid agah. Slán tamil.